Colonel Mackenzie! Where is Mackenzie? Mijeng tabiruba mayam pumnamakpu ahanbamaktada DN Entertainments ki maikaidagi taramna oksari matam kuirabagi tungda ngasi amuk mayamgidabak puduna laksariba movie asigi maming 1917 movie asi 2019 gi 4 December da release tawkiba war drama film amkhakni movie asi asengba wari amada yumpham oiba film amakhakni aduga movie asna award kaya amasu phangki hariba award sing adudi 92nd Academy Awards miyamna Oscar Award haragana hena khangnariba award asida punne award 10 gi manungda film asina award ahum phangki Best Cinematography Award, Best Sound Mixing Award amadi Best Visual Effect ki award sing asi phangba ngamki masida natna 77 Golden Globe Awards da movie asna Best Motion Picture amadi Best Director gi award sing asi phangba ngamki movie asi $90 million hena sangna namki aduga movie asna tankiba senfamna $384 million hena tanki hairi movie asna phangkiba ratings kharadang pallabada IMDb da 10 gi manungda 8.2 gi ratings phangki Rotten Tomatoes da 88% gi audience score tawbu ngamki amadi Google users singna 89% gi like piraba film amakhakni hariba movie asi Sam Mendes na direction piki aduga Sam Mendes masamak yauna mahakki marup mari maming oina pallabada Pippa Harris Zen N Callum McDougall amadi Brian Oliver makoi manga asina punna film asigi producer oiki film asida maruiba saktam langliba mioi kharagi maming pallabada Lance Corporal Will Scofield gi saktam da George Mackey Lance Corporal Thomas Tom Black gi saktam da Dinsar Sedman Captain Smith ki saktam da Mark Strong Lieutenant Leslie ki saktam da Andrew Scott Lieutenant Joseph Blake ki saktam da Richard Madden General Erin Moore ki saktam da Colin Firth amadi Lieutenant Colonel Mackenzie ki saktam da miyamna Dr. Strange hargan hena khangnariba maming leraba actor Benedict Cumberbatch Thare dudi mayam ay hojik film asigi explanation asi hawjarak lage aina wari asiliba matamda soikilan kiba yawrbusu ngakpiyo haiba wafam miyam gi mafamda thamjari Movie asigi ihan hanba sin asida uliba mafam asi France da leiba ahang balamhang amagi mataidani hariba numit asi 1917 gi April gi tarik tarukni mafam asida hauba u pambi amagi makhongda British ki lanmi ani khak pothaduna leiri makhoi anina tumduna mafam asida pothaduna leiringai makhoi ani gi manakta British Army ki lusingba sergeant ama sangsilagi aduga tupina mamai khumjinduna tumliba Black po hodoklami Sergeant aduna amrak anirak kauba aduda tarak tabadagi mana makhongna haiphet kauduna Black po hodoklami Black makeup thoglagi aduga Sergeant aduda mahak tahaudre madugida mak soikhre haina haijarami madudagi Sergeant aduna Black ta magi sanabami ama puraga mapot masai sing adu puraga lago haramlaga mahak satkirami Black phamlam badagi fok hogalagi aduga uda ngathaduna tumduna leiriba magi marup adubu makhut paiduna singkhat pirami mangdagi Sergeant aduna Black ta yamna tuna lagu matam manghanduna leiraganu haina lawraklami Black na fagani sar haiduna magi marup aduga makhoi ani lakminarami makhoi ani yamna yangna lagi maningdana lanmi mayam amaga wari watai sanaduna awaba pothanari marup aduna sithi ama lawthoraktuna Black ta pirami Black na sithi adu lawthoktuna parami aduga maithongda momon sunoklami magi hui ama leibadu masa kokle haina marup aduda harauna tamjarami aduga magi di kari amata laktrabara haina sohanglami marup aduna momon noktuna magi di kari su tharakti haina khummi makhoi ani asum sapminarambadagi Black na mahak sak yamna lamle makhoi bu sak sakhrabra haina marup aduda hangjai magi marup aduna sadre haina haraga magi fur khawdagi bread maset ama puthoktuna sarami aduga Black ta maset ama supirami Black na madi bread adu kadaidagi lawribano haina hangi marup aduna magi sulofam lei haina phagi tawi Black su bread adu sasilli aduga bread adu khongup manam nammi haina hairami marup aduna amuk khara sariba asina adum penthoklasi mathangi hafta dadi makhoi chicken dinner soidrabani haina hairagi matamsida Black na madi saba phangleroi mana thajin khiba lip adu cancel tawrakle haina hairami marup aduna sattabanabu hena pharabani hairaga makhoi ani asum lagi makhoi ani na lakpada makhoi ki mamangda army group khara satkhiba adu moina urami Madu ubda Black na magi marup aduda onsinduna karigumba kharadi tawgadawba mali mahakpu kari paw taba leige haina hangi marup aduna madi kaisu tade haina khumi matamasida Black na phagi tawragi yeknabada landaba sangado soidana oiramgani aikhoini lupa tara thanasi aina harise hek sumbada marup aduna amuk aidi paisa thanaba ngamoi Black na amuk karigi kirabo nangbo marup aduna amuk haragi kibagi natte sel thanaba lupa ama phau leitaba nangna lupa tara karamna thagadawribano asumna phagi tawna lakpana makhoi ani base game adu yausilaklami mafam aduda Sergeant Sanders na makhoi ani bu oklami aduga makhoi ani bu General Erin Moore ki manakta tamna puraklami Black na Sergeant ta kari paw taba leibage sar haina hangi Sergeant aduna kari gi pawno kari matangi no haina hangi
ब्लैकना अमुक ममांगदा लान संगनि हारगा संखिद्रे अखोइबु क्रिसमस ममांगदा युमदा थादोकनी हाइखिबनि मदुगी पाउनि सर सर्जन अदुना माना हारिबा वा अदु ओइगदौबा मानदे हाइना हारमी असुमना वारि सानदुना लाकपना मखोइ जनरल एरिनमोरना लेरिबा केम अदु यौसलक्लमी ब्लैकना सर्जनता मखोइबु जनरलना कौरिबा अदु करिगिनो हाइना हंगी सर्जन अदुना माहकसु करिगिनो हाइबदि खंगदे अदुबु करिगुम्बा मफम अमदा थागदौबा माली हाइना हारमी ब्लैकना मागी मरुप अदुदा ओनसिंदुना जनरलना मखोइबु कौरिबा असि अरुबा थबक अमदि सोइदना लेरमलगनी हाइना हारमी सर्जन अदुना ब्लैकता मागी यूनिफॉर्म अदु नाना सेमजिल्लु अदुगा मनुंगदे संगलकु हारमलगा माहक जनरल लेरिबा का अदुदा संखिरमी ब्लैक अमदि मागी मरुप अनि अदुसु का अदुदा संगसिलगी अदुगा जनरल एरिनमोरदा सलाम कोलमी सर्जन सैंडर्सना मखोइ अनिगी ममिंग लांस कॉर्पोरल ब्लैक अमदि स्कोफिल कौवी हाइना जनरल एरिनमोरदा मसक ताकलमी एरिनमोरना मखोइ अनिदा ओनसिलक्तुना मखोइ अनिगी मनुंगदा ब्लैक करमबनो हाइना हंगी ब्लैकना महकनि हाइना खुम्मी एरिनमोरना मखा तारगी नंगी नयाम्बा अमा सेकेंड डेबोन्सकी लानमिसिंग अदुगी मरक्ते यावखिब्रा ब्लैकना यावी सर ममिंगना जोसेफ ब्लैक कौवी सर महकपु हौजिक हिंगलिब्रा मतम असदे एरिनमोरना हिंगली महक हौजिक हिंगली मदुगिदमक नाहक थबक अमा पांगथोकपा ताबनी नाहक मेप येंगबा यामना हई हाबिसि चुमब्रा हाइना हंगलकी ब्लैकना महक अदमक हई हाइना खुमी मदुदगी एरिनमोरना मेप अमा पुथोरकी अदुगा ब्लैकता हाइरगी अखोइना लैरिबा मफम असिना सीनी अदुगा सेकेंड डेबोन्सकी आर्मी सिंग अदुना लैरिबा मफम अदुना सिदनी हाइना मखुत अदु थिंदुना तागी सेकेंड डेबोन्सकी लानमिसिंग अदु मखोइ लान संगनबा सेम साखरे मफम अदु यौनबा चटपदा मतम कयाम संगनी ब्लैकना महक हाइबा ngamde हाइना खुमी स्कोफिलना मुख हाइरगी सार मफम असिदी जर्मन लानमिसिंगना लैबा मफमनि अखोइना करमना संगनी एरिनमोरना मुख मफम अदुदा लैरिबा जर्मन लानमिसिंग अदु चटखरे अदुबु मखोइना चटखरिबा असि यामना सिंगनानिंगाय ओइ मफम अदुदगी माइल्स मापल लापना चटलगा मखोइगी फ्रंट लाइन अमा अमुक साखिबा माली हौजिक सेकेंड डेबोन्स असि कोलोनेल मैकेंजीना कमांडर ओइरी ngarang mana tharakpa paw amagi matung inna makhoina satkraba German landmissing adu landagadauri makhoigi front line adu makhoina hojik tanaduna thugairabadi makhoina mai pakani haina khalli adu magi wakalon adu aranba wakaloni yeknabagi front line asi mana amukta udri yeknabagi defense system asi aduki matik phajai ekhoina amukta udriba artillery mayam amsu khinduna thamli hojik leiriba phibam aduda makhoida landaba haibasi ekhoigi mangjabani पाव पीदुना खंगहनगदबसु येकनबसिंगना चटखिबदा टेलीफोन लाइन सिंग लोइना थदतलमले मखोइ हयेंगे अयुक्ता लांदाबा संगनी हाइबगी पावसु तारे अदुना नंगना सिथि असि पुदुना कोलोनेल मैकेंजीदा पीगदबनी सिथि असि मखोइना संगदरिबा लानफम अदुदा संगदनबगी वारोल इरिबनी करिगुम्बा नंगना सिथि असि हयेंग फावबगी मनुंगदा कोलोनेल मैकेंजीदा पीबा ngamdrabadi battalion anigi mi punna 1700 हेना सिगदौरिबनी मयाम अदुगी मनुंगदा नंगी नयामबसु यावरबनी नाहक थबक असि पांगथोकपा ngamgadra ब्लैकना महक सोइदना ngamgani haina hairami marakta leramba lieutenant amana black amade Scofield makhoi anina satkadoriba mission adugi lambi taklami makhoi ani hojikmak mafam adu thadoktuna satkadobani mafam adudagi nongchup lomda South Sihal Street tamna satlu aduga mafam adudagi amuk awang nongpok lomda satlaga Paradise Elim front line jawgadabani front line aduda yok sing phangriba phawba makha tana adumak satlu aduga aina piribasi asimasu Major Stevenson da piramu mahak hojik no man's land gi line da leibani madudagi amuk mafam adu cross tawraga Crozelwood tamna satkadobani aduga mafam adudagi mile amamuk satlaga ekos leigani mafam adudagi second Devons tamna satkadobani Scofield na amuk haragi sar nungthilgi matamda yeknabasingna aikhoibu soidana ukhigani Erin-Morna amuk makhoi yeknabagi khudong thiba amata mafam aduda thengnaroi haina thajaba pirami Black ka adudagi mapan thokre Scofield na General Erin-Morna mafam aduda satkadoriba adu makhoi ani khaktara haina hangi General na amuk thuna satke harabadi natomta satlu haina ba wafam amal leibani haina haibirami Scofield suma panda thorakle Black mahak hek tholakpaga satpa horaki Scofield na Black ta minute amata orabasu wari chanakhisi ngai kho haina hairami Black na karigino hairam laga yamna yangna satchi Will Scofield na Black kauduna tanaragi Scofield na Black ta ma wakhal amuktadi munna khanthako haina hairami Black na kari khaningai leirabagi aigidi iyamba kandaba yadabani Will na muk hairi satpa tarabasu numit taba ngairaga satchi Black na muk hairi karigi numit taba ngaigadoribano Erin-Morna hojikmak satlu hairaklibaduni Will na muk hairibana makhoi mamsilakpa ngai si haina hairi matamasida Black na hairagi nangidi pokminnaba nayamba natabanina nangna wa adu haiba ngamlibani wa adu tabada Will Scofield saukalagi aduga Black ki makhut adu paisinduna hairaki mamangda su makhoina yeknaba sing satkhre haina sangsilurga madu phajana loisinkiba oide handak su thodok adu thokloi hainingai leite nangdi thodok adu yawdabani na khanglamloi Black mana hariba wa adu tasinadana adu maksatki Scofield Black putanaduna hairagi fare boss singdu satkhre hairbani na adu aikhoi second Devons yawbuda pung kyare sangani pung taruk muk sangadra Black na pung nipan sangani haina harami
Black ki wadu tabda scope na muk pung nipan sanggadawbu oirabadi makhoi matam leiri numit taba ngaikisi haina hairami Black na muk haribana mafam adu yeknabagi lamni makhoi matam manghanba yadi haina hairi scope na muk haribana anganbada satlabadi karigumba yeknabasing leramlabadi makhoi ukhini asini scope na tanaduna hairagi Black akhoi haina singna satrabadi kana amatana nangi nayambagi manak yawba ngamloi Black na muk hairagi nakhoi kana amatana yawdrabasu aidi soidana yawgani Masi haraduna makhoi front line yausilaklami front line paring aduda makhoi amuk yoksing lairiba mafam adu tana satpa tarami front line ki trains paring aduda makhoi ani yoksing thiduna laklami trains ki khuraba paring sing aduda nakan nakanda lanmi sing na mai tektuna amadi surup thaktuna ayingba khangli khara amana mayumdagi tharakpa sithi sing paduna langi mecha khangli Black amadi scope makhoi anina lakpada asokpa nupa ama haptuna pukhiba adu urami scope na asokpa nupa aduda yengduna leiringai Black magi mamang thana satkirami Scope na Black ki matung inaduna tanarakpada Black atopa lanmi kharaga unkhatna duna leiramle makhoina unkhatna ribagi maramna soktuna leiraba sergeant ama Black na satpada thengjilure madugi lanmi sing aduga unkhatna ramlebani Scope sansilaktuna khami aduga makhoi general gi order puduna lakpani makhoi soikhre lankhre makhoi satsarage haina harami asumna makhoi mafam adudagi amuk thoklaklami lan sokna pham mapa yarok labada makhoi ani pakthaduna mafam aduda lagi aduga asiba army gi sergeant ama phumna bagidamak lebak tawduna leiramliba lanmi amada yok singi leifam hanglami lanmi aduna yok singi leifam adu taklami Black scope khaloina na yok singi manakta sanglagi aduga mafam aduda leiramliba lanmi amada Major Stevenson kadai de lei haina hangi Lanmi aduna Major Stevenson di numit ninigi mamangda yengnaba singi makutta sikre hawjiki oinadi Lieutenant Leslie na mafam adugi commander oiri haina harami Lieutenant Leslie mafam kadai de leibage haina scope na hangi mathangi kemta lei haina lanmi aduna taklaki madurigi makhoi ani amuk mathangi kemta laki Leslie tumlambadagi hawgalagi aduga kari message no makhoi suti phanglabra haina hanglaki Black na natte sir aikhoi front line asi phawduna satpagi order ni Leslie namuk Kari haiba front line asidi German lanwi singini Black na Eren Mona irakpa message adu Leslie da pisili message adu hangdok na Leslie na hairagi nakhoi lakpa yamna fare ngasi asi kari num ino mukta hairamu Black na Friday ni sir Leslie na muk hairagi aikhoi kana amatana numit asi mathong maram amata khangdrabani asigi apang sing asina ngasaidagi aingonda ngasi asi Tuesday ni haina hajilibani nakandagi lanmi amana soikhre sir haina yamna nokningba mong amada lauragi Sithigi marol adu paraduna Lieutenant Leslie na haraki aikhoigi makhok tongbo officer sing asibu makok loina sakla bazala ngarang khaktani nongmai kapna ba lepkhiba aduga ngasi makhoina mafam aduda cross tawduna satlu hariba asibu makhoibu ngawra bazala scope na hanglaki sir makhoini yekna basing adu mafam adu thadokna satkhra basi sir su yaningbra Lieutenant Leslie na muk makha taraki ngasi dagi numit ninigi mamangda telephone wire semba satpada officer ama yauna punna lanmi ahum yekna basing na hatkrabani ani amade aikhoina numidang satuna lokhatlure adubu masina nakhoigi pukning di hanthan matam asida Black na muk hairaki sir mathak thongbu officer singi report matung inna yekna basing asi front line asidagi satkhre haina report tawraki Lieutenant Leslie na muk sauna hairaki aikhoina mafam asida leiraga makhoina kari khangani mafam asida nungtigi lan thengnaduna asok apan kaya ama yawriba ngasi khaktani lan tawdriba haibabu adubu mathak thongbagi order nina nakhoi satpa tabani sirabasu medal amadi soidana phangani medal adu uraga nangi lukhrabi nupidu haraujarani haina sauningboy kariboi haragi madudagi Lieutenant Leslie na kem adudagi mapan thoklagi Black Leslie gi matung inaraki aduga mafam adudagi satpada khwaidagi nakpa mafam amata takpiyu haina harami madudagi Leslie na Raswat koba binocular scenery ba nupa aduda Black ta mafam adu amukta yenghallu haina hairagi Lieutenant Leslie na serve amasam khatuna thaki aduga makhoigi front line da sambal oina khariba ba wire sing adu loina gyan men amata tadre adubu lambi amadi lei mafam asidagi oiromda sagol asiba mayam ama leiriba adomda sumna satlu aduga ahangba lamhang ama thengnagani madudagi ani suba tara tingliba paring adu lanthoklaga satlu aduga mi asiba mayam ama leiba mafam ama leiramgani mafam aduda satpada yamna seksilu mafam aduda bom pokhaibagi leiriba kongkut sing adu yamna lubani maduda tasinkrabadi kakhatpa ngamdabasu yai mafam adudagi meter 50 sam satlaga Germany gi front line adu adumuk leirabani haina hairami aduga makhoina satpa hawgadauba mafam adu tamna puraklami mana khata na muk haragi karigumba yekna basingi nongmai maruna panba tarabdi aikhoigi tara tingliba mapa asi phawba warabasu wana lakpa ngamna bu hotno aikhoina na khoibu kanbina bu hotna gani adubu aina hariba asi numidangi matamda khaktani ayuk nungthelgi matamda di upai leite haina hairami karigumba na khoina narai bak fadana German gi front line adu lanthokpa ngamjarabadi aikhoida signal pistol ama kapkhatuna signal ama piragu asumna Lieutenant Leslie na harami
aduga magi ising hapnaba padra adu lawthokuna madudagi ising khara makhoi anida saisinduna makhoi anina tawrakpa papsing adu isorna ngakpiba oirasano haina harami Lieutenant Leslie mafam adudagi satkhre Black amadi scope makhoi ani mafam adu thadok satnabagidamak trains adu thariba kairak adu da kakhalagi Black kairak adu kakhalagi aduga mathakta ma hana kakhi tawrami adubu scope na Black ta nungsina yenglaga mana ahalni ma hana karage haiduna mana kairak adu kakhalagi aduga mathakta yeknabasing leibra haina leiduna yengi yeknabasing leiba udabadagi makhoi ani makhoigi front line ge trains adu dagi kakhalagi aduga upna setuna lagi maduragi makhoi ani hogatuna amuk paktha makhoigi mamangda leiriba tarana khariba sambal adu tamna laklami mafam aduda hayingna wawa illaba sagol asiba kharasu thengnarami aduga border fencing aduda mi siraga leiriba adu makhoina urami William Scofield na mang tharaduna makhoi ani ahanba tarana khariba mafam adu lanthoroklami madudagi ani suba tarana khariba mafam adu tamna amuk lagi makhoigi satpham sing adu tarana loina khajillaga leibanina makhoi ani satpa yanabagidamak scope na tara phariba yot ama singthoktuna Black pu satlalami aduga mana amuk yot adu thadok satke haina tawbada yot adu paifam sahawdabadagi yot adu da yawramba tara aduna scope ke makhutta thinduna scope ke makhut adu soklami madu ubda Black na scope ta mahakari su tawdabra haina hanglaki scope na mahakari su tawde haina khumi madudagi makhoi ani amuk tara khariba fencing adu landuna thoklaki scope na Black ta makhoi lotpa yaba mafam lotpham ama thiyu haina haraki Black manakta leiramba akutpa kongkut amada songthaduna lotli scope su khara satlaga akutpa mafam amada songtharagi aduga mafam aduda leiduna magi asokpa makhut adubu yengduna khanglami mana leithorakpada nakanda asiba mi amagi haksangdagi sawraba usi ama senthokhiba adu urami madu ubada scope masa adu hainajaramde asuk yamna hainadringai kiringai matam asida Black magi leitham adudagi thoklaklaga scope ke manakta songsilagi Black na songsilakpada scope tuge tawbadagi asokpa makhut aduna ngaklami adu magi asokpa makhut aduna ngakluriba mafam adudi ngasagi siraba migi apumba ahuba mathabak aduda oirami sinasi yengbadi yamna hangoiba haksangda hainadaba haibadumang oi madudagi makhoina leiriba kongkut adu subtrains ni haiba makhoina khangраklami mafam asida ina subtrains hariba si manipuri da amukta handoksaramge trains haraga nai khoina lan tawbada uriba lanmi mayam amigi leifam tawthoklaga sangna semliba pareng adubuni aduga subtrains haraga na yeknabasingna uhandanaba tapna sangsinduna landaba yanaba moongda semliba trains masa sing adubuni ai khoina subtrains hariba sina madudagi makhoi ani subtrains asidagi amuk kakhalakle aduga nak yetta leiduna yengduna laklami asumna makhoina lakpana German gi front line jawgadawba tangkhai mukta ngairaklaba matam asida makhoi gi mathakta jet plane ama paraklami jet plane adu ubada makhoi ani makhara pakthaduna lengdabi tumina tasinduna lerami adubu pairakliba jet plane adu makhoi gi kangbu gi plane ni khanglakpa mikopta makhoi ani amuk German gi front line adu tamna sangsilaklami asumna makhoi ani na German gi front line asi yawnaba sangsilakpa asi irai laiba thabak amadi oiramde mafam adu akut atong yamna leibata natna nong chusin khibagi leikhom su yamna thoklami maramasna makhoi ani mafam adu da satpada yamna khudong sadaba amma mayoknarami asum lakpana makhoi ani ngasai Lieutenant Leslie na haikiba sawraba bom pokhai khibagi kom adu yausilaklami madu yaubada makhoi German gi front line adu yausilakle haiba khanglami maduragi makhoi ani yamna section na ariba thauna pumba puthoktuna nongmai paikhatuna makhoi gi front line adugi trains adugi mathakta khangchong khatuna nongmai mamai onsinduna yeknabasing leidibra haina yenglagi laibak phaba haibaduni mafam aduda yeknabasing amata leramdre scope amade Black sormapi ngai ha khondoki makhoi gi trains aduda songtharaktuna makhoi ani mafam aduda sor hondoktuna ngahak potharami Black na scope ta magi makhut adubu karisu tawdabra haina hangi scope na masin thiraduna German lanmi gi asiba apum baksang amada makhut adu namsilure haina harami aduga sing lawthoktuna makhut adu samthogi madudagi Black na mamang amuk thangduna trains aduda makhata na muk sangsilaklami makoina makhata na sum sangsilakpada German lanmi singna mai tiklambagi maipu makoina thengnarami Black na maipu adu kaukhairami maipu adugi manungda asakpa maital sing yawramba makoina thengnarami madu urubadagi scope na Black ta German gi lanmi sing adu mafam adudagi satkiba kuidri haina harami aduga magi asokpa makhut adu phi amani yeseli madudagi makhoi ani amuk trains aduda yengduna sanglaki Germany sing gi front line asi aduki matik yamna ningthijana saba haibadu oirami trains sing adugi makhong sing adu nungna haiduna sai aduga mathak sing adusu leibak bora singna nana marol londuna sarami Black amadi scope asum sangsilaki madudagi Black na aron balambi manba mafam ama thonglon sinduna leiribadu uraki thong adu hangdoktuna makhoini mafam aduda sanglaki mafam aduda sanglakpada leibak manung aduda sawrba ka ama makhoi anina thengnarami
Sauraba ka aduda Germany lanmisingna tumlambagi phamung mayam amasu makhoi anina urami Sauraba ka aduda makhoi ani sangduna mafam aduda kari kari leirabagi haina yenglami Black na phamung amada phamduna scope ta phagi torami matam asida mafam aduda yaliba khaw amada sauraba usi amana kakhatliba du makhoi anina urami madu ubada Black na makhoi gi usi asi phawba aikhoi gi dagi hena sawi haina scope ta phagi torami scope na Magi torchlight adu kaptuna kari kari leirabagi haina sum thirakpada Germany lanmisingna sarambagi sana thaknaba khara thengnarami sana thaknaba polap segadu packet tawba posak sing oibanina saba yakhini haina haiduna sa yaw kauta ama Black ta pisilami asumna wasing ase hairambadagi scope sub leptuna leikhirami Black na kari tawrabagi haina hangi scope na drift wire tingduna makhoina bom thamlamle haina hairaki bom gi wire adu mafam adudagi makhoina thokadauba thong adu phawba tinglami Black na scope ta mahak lenganu tumina layu haina hairami adubu tanja asida ceiling mathaktagi khaw amaga loinana usi ama taraklami usi aduna trip wire aduda sensinduna trip wire aduda thengbadagi bom adu pokhaiраklami bom adu pokhairakpada mafam adudagi leibak khara kintharaktuna scope nansin khirami Black na scope kaurami madudagi mana scope na leibak manungdagi lawbagi khonjil adu tarakpadagi sensinduna scope ki mathakta nalliba nungsing adu balawthoklami scope gyan mangduna ngahak leirami adubu Black na mabu singkhatpibadagi mahak gyan laklami scope ki mamai mamit adu upful ngakta ngaire mit to upful yamna sangkhibadagi mit su uba ngamlamde khanawda su upful yamna sangkhibana maram oiraga lok su yamna konna khurami matam asida mathak ki lebak sing adu kinthaba horaklami makhoi mafam adudagi yamna thuna thokhiba tarami adubu scope ti mamit udrabanina thokpa ngamloi dauri Black ne scope pu mage phurita paihallami aduga makhoi ani mafam adudagi aronba lambi adomda thokpa horaki maning lomdana faklang sing amadi yumthak adu mathang mathang ningkhaiраklami Black na mamang thangduna makhoi ani asum thoklakpada mine sap ama leirami makhoi ani mine sap adu songduna satpa tarami Black ti mamit uribanina mine sap adu irai laina songkhre mane scope ta masu mine sap adu songlaklo mangonda thajaba thammu haina hairaki asumna Black na haibagi matungini scope mine sap adu dagi songthokpa ngamlami madudagi makhoi ani piklaba leinunggi lambi adu da senthoragi asumna selakpana makhoi ani yamna wana mafam adu dagi tholaklami mapan yoraklami mapan hek yawbaga makhoi ani sormapi hondoki mafam adu dagi atongba mafam amata amu kakhalagi mafam adu da su Germany lanmisingna sizinaramba makhoina kapthokibagi nongoi maru amadi saurba artillery maru kaya amasu tarami Black na akoiba adu yengli scope na magi pujarakpa ising adu lawthoktuna mamitta sangkhiba uful mayam abudubu samthokli magi ising adu loina samthokre adu phawba konaramde madudagi Black na magi purakpa ising adu pisilaki Black ki ising aduna mamai ta thoklaga khara amuk thakchilli aduga Black ta nangna aibu mafam asida purakliba asi karigino ai nataba apangba kanano ama puraklamu yadra haina Black ta hairaki Black na muk hairaki aidi sigumba thabak oiramgani haibadi kanana khangani sergeant na kaurakpa aduda aidi sana thaknaba pidawa malore aduga thabak piraklabasu araiba thabak ama pirakani haina khalubani adugi aina nangbu puraga lakpani fare nang yamna warabadi nang mafam asidagi hankhro haina hairami scope na yare taningdre kanadabada wa yamna nganglaganu aikhoi makhogi front line adu lanthokle khangnaba signal light adu kapkhatkhro haina hairaki Black na ngasai lieutenant Leslie na kiba signal line adu kapkhatlami madudagi scope na amuk nang hojik aikhoina leiriba mafam asi kadai dano khanglabra haina hanglaki Black na mahak khangi mafam asidagi south east lom da satlaga ecos yauragani haina hairami asumna makhoini mafam adudagi amuk ecos tamna lagi Black na mang tharaduna asum laki makhoina lakleba lambi adugi nak yet anida nongmai maru artillery maru amadi kenon akaiba mayam amasu taduna leiri mayam asi uraga Black na makhoi Germany kangbu asidi makhoi masagi khulai sing asisu loin thugairam laga sat khre haina haraki scope na muk khulai da nate makhoi gi lepham phawba thugairam labni Black na mana hariba du gyan tadre haina haraki matam asida scope na makhoi gi se hana plan tawram laga satkhibani moina aikhoi bu lambi asida lakhanba pami aduga makhoi gi kem aduda aikhoi bu hingna phumjinduna hat ki khallibani asumna haina duna makhoi ani lagi marak asida Black na usi khara senduna leiba urubadagi scope ta mahak wilko kobanu pa amagi magi mana nam tatkibagi wari ama takhrabra haina ngaihak nungai thokna bahairaki scope na ma hojik wari taningbagi mutka amata leite adugi saruk mamang da hawriba u pambi sing aduda munna yenglaga satlu haina haraki Black na hojik karisu pakhatningai leite mafam asida aikhoi gi yeknaba amata leite haina haraki madudagi scope na muk fare adudi nangi wari edu karino lirako haina haraki Black na wari makha taragi Wilco koba British Army ama leirami magi nupi asi samkakpi nupi ama oirami
Wilkona magi nupida sithi irakpa khudingi mana leiriba mafam aduda iru lujafam ningthijana leite haina asigumba natai chadaba complain mayam ama taroklami madudagi magi nupina mangonda kokteinaba thau manam yamna nungsiba ama tharaklami thau asi manam yamna nungsibada natana yamna su thumlami Wilkona magi nupina pirakpa thau adu khaw manungda adumak hapsilaga thambadu pendraduna mana thau adu lauthoklaga magi makokta thau mayam ama taisilami aduga nungdangduma tumlami ahing nong yaidadi mana makeup thoklakpada magi makoktu usi asauba amana lektuna leramle madu ubada mana khangduna laubada usi aduna magi mana nama adu siktuna pukhre numidangduma mahak ahing tumba yakide koilaw lauduna leikhi aduga yamna nokningliba amana madi thau adu makok khakta natana masasu yauna pulap taisilabazani madu amuk samthoknaba iru lufam leitaduna ma kangauna ki haina asumna blackness scope ta wari asilirame scope su noktuna black ki wari adu thawai yauna tajarami Black na makha amuk taragi aikhoi nidi daw yamna yarabani usi sing aduna thawai phawbani lawkhidredana makhoi anina umang masa adu lanthorakpada makhoi gi jet plane ani khak mafam adudagi pai khiba makhoi na urami scope na makhoi gi jet plane sing adu mayum lomda hankhriba adu karigi oirabza no haina sonduna lehawi madudagi makhoi gi mamangde leiriba mi leinadraba yumgumba ama leiriba mafam adu tamna makhoi ani sangsilagi makhoi ani asum sanglakpada wari watai sarduna sanglagi scope na haragi nangdi sidagi hek halakpada medal amadi soidrabani black na amuk aidi karigi medal fangadoribano haina hanglagi matamasida scope na maramdi siramgadoraba mamanaba ama kanbirakpagi ne haina khumlagi black ne scope ta yamna phai adubu phanglabadi adu nangi medal adudi karamna mangkhribano haina hanglagi scope na magi medal adu mangkhiba natte mana mi amaga onthokna khibani haina haraki black na amuk nangdi kanaga onthoklibano haina hangi scope na amuk magi medal adu France masa amaga magi u bottle ligli amaga ona thokre haina khumi madu tabada black na nungaitana magi medal adu arembada mangkhre army kaya amadi medal adu phangbangamdana sikhribani haina haragi matamasida scope na medal adu karisu leiba pot nate sopnatagi tin machet amakhakna saba posakni haina haraki mana hariba wa aduda black yaningde mana haraki karigi mamal leiroi dawribano madu nangi nathawna phabagi ikai khumnaba ulliba posak amani maduda nang sauthoksagadabani medal adu nayumda puraga nangi imung manungda nangi nasungna manabasingda yenghulbasu yai haina haraki masida scope na madi mayumda amuk hanna haningdre mana mayumda amuk halluraga mafam aduda lakani khanbada mahak mayumda haningba poktre magi imung manungna mahakpu amuk hana uba phanglaroi khallubada ma mayumda satpagi nungai pham khangde haina hairaga mahak wal khariba mafam aduda sangsinki black magi wahai aduda ngahak leptuna nungai tana yenglami aduga masu scope ki matung inaduna gate aduda sangsilaki makhoi ani na gate adu yorakpada manungda seri pambi khara chayan thatlaga taduna lerami matam asida black na maduda leram leba seri pambi sing adu karamba makhal gi pambi sing no haibadu mahai pandrabadi khangbangam loi haina hairami seri pambi sing asi makhal mayam amalei adubu mi ayambana di masi khangnade hairaduna mana seri pambi sing gi maming khara palladuna scope ta haraki scope na amuk nangna seri pambi sing asigi maramda asuk yamna khangliba asina karigino haina hanglaki black na pau khumoina hairagi aina angang oringai matamda aikhogi hingol ama lerami hingol du seri pambi khara hawi me tha asida pambi sing asi mahi pali aiga aigi sanupi zoga aikhoi anina mahi sing asibu hege maramasina aina pambi sing asigi maramda khanglibani haina haraki madudagi makhoi ani lambi gi matai aduda leiriba yum adugi manakta tapna changsilagi sauraba yumjau adu kana amata leiba ude maramasna makhoi anina yum adugi manungda mi leiribra natragana leitrabra haibdu yengthoksi hainaraduna black na yum adugi maninglomda satkhre aduga scope na yum adugi mamanglomdagi sansilaki scope yum adugi mamang aduda yamna seksina tuminna sanglaki yum adugi kasing aduda kana leirabage haiduna yengi adubu yum aduda kana amata leiba thengnaramde black su maninglomdagi sek tawduna lagi masu kana amata thengnadre madudagi makhoi ani amuk yum adugi maninglomda thengnare scope na yum adugi maninglomda sangol gumlaba mafam am leiriba mafam aduda sangsilagi sangol adugi gate adu hangdoktuna yengi mafam adudagi khara satlaga san ama sajik saduna leiriba adu sumana urami madudagi mana sangol aduda kari leiriba baltin amada sangom yaudun leiriba adu urami sangom adu habliba baltin adugi makhum adu mana kauthoki aduga sangom adu makhutna luptuna saba yaba potla haiduna yengi sangom adu karisu tawde thakpa yabani haiba khanglakpadagi mana pakthaduna sangom adu motlaba makhut ani aduna khujok thanna baltin adudagi kanduna thagi
Madudagi mana magi ising hapnaba patra adu lauthokuna sangom adu patra adu haijili matam asida Blake su yum adudagi thoklaki aduga map adu yenglaga makhoi ani mafam adu leiriba lambi adu salaga ekos yauragani haine scope da hairki matam asida makhoina leiriba mafam adudagi khara laptakna mathakta jet plane khara pairaktuna nongmai kapna bagi makhol taraklami makhoi ani su mafam adudagi thoklaktuna yengi mathakta nongmai kapna riba jet plane sing adu ani amana makhoi gi plane ni aduga amana Germany gi plane oirami makhoi gi plane sing aduna Germany gi plane adubu kapthattuna maithiba pirami madudagi jet plane adu nongthaktagi maikhu thokladuna makhada paitharaki yeknabagi jet plane adu Black amadi scope na leiriba mafam adu da tasilaki Black su scope su jet plane aduna thomlamgadau khajikta ngairami adubu makhoi ani mafam adudagi yamna thuna songthok hobadagi karisu tawramde mai hauna sagliba jet plane aduda yeknabagi lanmi amana lawbudu makhoina tarami madudagi makhoi ani sangduna yeknabagi lanmi adubu mai sagliba jet plane adudagi singthoki aduga ahangba mafam amada puthoraki Germany lanmi aduna Germany marolda kari no yamna kanna anaba adu khangduna hairaki matam asida scope na yeknabagi lanmi asi yamna wana ure magi awaba asi loisinbikrasi haina hairaki matang asida mana awaba loisinbikrasi haiba asi nupa adu hatokrasi haibani adubu Black na mana haiba adu yaningde scope ta ising khara puraku nupa adu ising thakningba mali haina hairaki madudagi scope na hand pump amagi manakta ising lawba lagi magi makokta obliba helmet adu lawthoktuna hand pump adudagi ising yaringai matam aduda Black na lawbagi makholama taraklami madudagi mana onthorakpada Germany lanmi aduna Black pu thangna thinba adu mana urami scope mafam aduda yamna khonglei thuna sangsilagi aduga nupa adubu magi nongmai aduna kaptuna khudak aduda hatlami Black nupa aduna thangna mabukta thilakpadagi mahak satpa ngamdaduna laimaida phamthakhirami scope na sangsilaktuna mabu lepkhatnaba hotnarami adubu Black China aduna lepa ngamlamde scope na manak nakpa makhoigi station amada satlaga magi asokpa adu yengsi haina hairami adubu madi haugatpa ngamdrabanina Black na magi manakta doctor ama oina puraku haina hairaki scope na madu yaroi makhoi ani punna mafam aduda satminagadabani haina hairaki aduga mahak satpa ngambra yengsi haiduna mabu mukhana singkhatuna lepnabu hotnai adubu Black lepa ngamkhidrei thangna thinkiba Black ki mabuk adu hojik I yamna thokle scope na phi amana magi asokpa mapa adubu mensinbirami makhoi ani magi mayambagi manak yaunaba sattaba yadabani haina scope na Black ta yamna ningamdana hairaki Black na scope ta mahak hana salamu makona lakage haina hairaki scope na madu yaroi yamna mathamoi sokna haijaraki aduga magi marup adubu pamduna thangatnaba hotnai adubu Black haugatpa ngamkhidre scope na hairaki Black aikhoi ani nangi nayambagi manakta sattaba suknya amak yadabani Black na amuk scope aigi yamba adu nangsu uraga masak soidana khangani aiga sak saf manabani adubu man ahal kharadi oibani Black ki haksang adu I mayam ama thokhibadagi mahak wakhal soiba hauruklami sorol parol ngang bahuraki makhoina lairiba mafam adu kadaidano aduga mahak asi nongmai maruna palabra haina hanglaki magi midmangda ngehaki matungda soidana siragadauba magi marup adubu matam bakta pambiduna mahak nongmai maruna panba natte thangna thilambani haina haibirami Black na mahak hojik soidana siragani ko haina scope ta hanglaki scope na kapna hoi mahak hojik siragani haina hairami madudagi Black na magi phurit adu haidoraki scope na magi phurit khaw adudagi khaw macha ama lawthoraki aduga khaw adugi manungda yauramba maga mayambaga makhoi ohum punna kapminaba photo adu puthoktuna Black te yenghalami photo adu Black na aroiba oina amuktang pen na yengjarami aduga mamitta mapita aduna kaplaga scope ta magi mahut sinduna magi mamada sithi amatang ibikho aihak lanphamda thona phana nokna sikhi haina khara ibikho haina hairaki scope na mahak na soidana igani atai kari hainingba leiri haina hanglaki matamasida Black na mahak magi mama amadi magi mayambabu yamna nungsi haina hairaki aduga scope ta amuk onsinduna mahak lambi edu khanglabra haina hanglaki scope na mahak lambi edu khangi mafam adudagi ekos yawdri phawba mahak south east lomda satkani aduga mafam adudagi mahak mamanglomda Crosslewood tamna satkani haina hairaki matam asida Black na scope ta mana Crosslewood yawba matamdadi numit taragani haina hairaki scope na amuk mahak numit tarabasu magi mayambana leiriba mafam adu tana soidana satkani aduga makhoida message adu soidana pirugani aduga magi mayamba adusu soidana unarakani haina haibirami mana wa haiba loirakpa matam adudadi Black taibangpal asidagi magi aroiba haiptan khirami scope magi matambak aduda magi nungsiraba marup aduna mitmang maktada sikhiba aduda ningamdana magi marup aduda yengduna lei matang asi pukning yamna nungsiba thamoi sokpa matang haibadumak oi
Skov mapukningi pendaba nungaitaba awaba pumba phajinduna magi marupki furit adude yauriba diary amadi Colonel Mackenzie da pigadauba message adu lauthoki aduga magi makutta siriba khudop ani adumasu lauthok pirami lauthok potsei sing adumana magi fruit khawda hapsilli aduga black ki manakta tariba mamaga mayambaga amadi maga kapminnaba photo adu khungat piduna black ki mathabak aduda hapsin birami maduragi Skov na black pu kon khat piduna mafam saba amada pusilaki matam asida makhoigi lanmi khara mafam aduda laki aduga Skov pu mateng panglami lanmi sing aduna makhoi mafam aduda jet plane ama tasin khibagi maikhu karakpa adu ubadagi lakpani haina haraki Skov na black pu yum adugi phaklang manak amada pusin biragi aduga mafam aduda mahak tuminna famduna black pu yengduna lerami matam asida lakliba army team adugi lusingba sergeant adu mafam aduda sangsilaki aduga siriba adu kanano haina hanglaki Skov na magi marup amani haina hairami makhoi mafam aduda kari tauba lakpano haina amuk sergeant aduna hangjilagi Skov na hayeng ayuk sathagadauba attack ama sattanabagi sithi ama puduna lakpani haina khumlami sergeant aduna karamba mafamda satkadaubuno haina hangi Skov na mahak echoes phawraga satkadaubuni haina hairaki madudagi sergeant aduna adudi makhoigi gari aduda matek ama sanminna khrasi haina hairami asumna sergeant aduna hairiba adu yaraduna Skov magi marupta aroiba oina muktang yenglamlaga lanmising aduga loinana laki mafam asida Skov na magi marup asibu thanamlaga lakliba asi mana magi marup asibu nungsidabagi natte magi marupna makhoina lakliba mission adugidamak thawai thakriba adu mana arembada tahaningde maram asina mana magi marupkidamak khallaga mana mission adu makha tana chalibani Skov army sing adugi truck adu tongduna laki truck aduda tongliba army sing adu wari watai sanaduna nokli adubu mayam adugi marakte Skov tuminna phamduna leiri ngaihak leraga makhoina tonglakpa truck adu saka adu laikhomda puthakhiduna truck adu thauba yaramde Skov truck adudagi song tharaki aduga truck adugi saka aduna puthariba mafam aduda yengduna driver aduda truck adu maning handuna yengu haina hairami adubu maning handuna yengbadasu truck adu thaugat pangamdre madudagi Skov na truck aduda tongliba lanmising adu loina makhada kumtha halami aduga makhoida truck adu inkhatminasi haina hairami madudagi makhoi ama ani sangduna truck adubu inkhatnabu honai adubu truck adu thaugat pangamkhidre lanmi aduna leikhom aduda u khara thadrabadi gari adu thaugat pangamlaroi haina hairaki matam asida Skov na makhoi haujik u thiba satpagi matam leitre mayam sangduna inkhatminasi haina hairami madudagi makhoi kharana truck adubu yamna kanna inkhatnabu honarami adubu makhoina inkhatpadi ngamlamde matang asida Skov na leptuna yengduna leiriba lanmising aduda mahakna lakliba thabak adu sattaba yadaba thabak amani magi mateng amukta pangbiyu haina hairaki magi asigumba thamoi sengba awabagi matau asi ubada leptuna leiriba lanmising mayam aduga loinana gari adubu inkhatlami Skov gari adu tongkhattuna mayam aduga makha tana amuk lakminarami lanmi amana mahak hojik kadaida kari tawbu satlibano haira hanglaki Skov na mahak echoes phawraga second Devonski lanmising na leiriba mafam aduda mathangi ayukta sanggadauba lanpham ama sangdanabagidamak madugi warol yawba general na pirakpa sithi ama puduna satlibani haina hairaki lanmi aduna amuk mafam adudagi mi kaya lei haina hanglaki mi lising amaga satruk lei haina khumi lanmi aduna amuk asigumba mission asida ma matomda tharakliba asi karigino haina hanglaki Skov na ma matomda lakpa natte magi marup amaga lakminabani adubu haujikti ma matomta ngairi haina hairaki asumna makhoi wari sanaduna gari tongduna laki nakan nakanda Germany gi lanmi singna hatoktuna thamlamba san asiba mayam asumsu makhoina urami madu uraga makhoina Germany gi lanmising adubu thina chairami makhoina asum lakpana makhoina langa doba thong adu tektuna leramle madudagi Skov na mahak mafam aduda kumtha horage haiduna truck adudagi kumtharaki magi manakta sergeant adu sangsilagi aduga makhoina langa doba thong asi teklamle mathangi thongdi mile taruk watli yogadoba haina hairaki matam asida Skov na mahak matam leitre mafam adudagi mahak thong adu lalaga satkrage haina hairami sergeant aduna fare mahak mafam adudagi satkhro haina hairaki asumna sergeant amadi magi lanmi kanglup adu mafam adudagi satkre mahak mafam aduda amuk matomta lehawi Skov lanmising aduna satkhiba adu ngaihak yengduna lehawi aduga magi mamangda leiriba mayaida teklaba yotki thong adugi mataida kakhattuna thong adu lanba hawraki thong adugi atekpa mapa adu yausilakpa matam aduda magi mamangda leiriba building adudagi nongmai kaplaklami laibak phabadagi mahak nongmai maru aduna di palhaudre madudagi masu khudak aduda atopa nakalda tektuna tariba thong aduda songduna laki aduga thong adugi makhada kumtharaki
thong adugi makhadagi wall paring aduda magi nongmai adu paiduna yamna section lumduna lagi aduga mafam adudagi lumduna building adudagi nongmai kaplukliba mafam aduda masu onsinduna nongmai kapslami asumna makhoi ani mafam aduda nongmai kapnarami madudagi skofna magi araiba thauna pumba puthokuna sor saning tana amuktang holaduna nongmai adu paiduna kaptuna building aduda sangsilaki building adugi mathakta tapna asum kakhalagi aduga yeknabana nongmai kaplakliba mapa adugi thong adu hangdoklami thong adu hek hangdokpaga soktuna phamduna leramliba yeknaba aduda skofna nongmai kapsili aduga mana hek kapaga nupa aduna sumangwanda nongmai kapsilaklami skof nupa aduna kablakpa nongmai maru aduna magi helmet aduda panbadagi stair aduda haithaduna madudagi mahak mafam aduda wanthaduna tarami mana makeup thoklakpa matam adudadi numit taraga leramle aduga magi makok adusu stairda haithaduna tasinbadagi I thoktuna soklami ngasai mana nongmai kaptuna hatlamba nupa adugi manakta sangsilaktuna building adugi mathaktagi makhada yengtharagi madudagi mahaksu building adugi makhada kumtharagi aduga sahar adugi akai atoi ngakta ngairaba mafam aduda ngaihak tapna laki mafam aduda yeknabasingna flare gun kapkhatuna mafam adu amuk mathaktagi maingal pungan ngalami mana building akai basingi marakta lakpadu yeknabagi lanmi kharana ukhirami madudagi mabu nongmaina kaptuna amuk tanaraklami skof mahak matomtani senba natana upai amata leramde makhoina udaraba mahak selaki asum selakpana mahak search akaiba amagi mapai yausilaklami mafam adudagi mana saroba building ama maina saklibadu urami mana mai sakpa adu yenglingai matam aduda German lanmi amana amuk mangwanda nongmai kapsilaklami skof mafam adudagi amuk selaki nupa adusu nongmai kaptuna tanaraki madudagi skof kairba building adugi nakanda leiba thongnaw adudagi phaujinduna ka amada sangsilagi mafam aduda skof kana leiribage haiduna yengnabagi damak mahak ka aduda sum tapna magi nongmai adu kapnabagi damak sem saduna sanglaki mana sanglakliba ka adugi manungda mai ama hoduna lerami mafam aduda mana friends nupi ama thengnarami friends nupi adu skof ubda akiba poklami adubu skopna mahakti magi yeknaba natte mahaki marupni haina hairaga nupi adugi akiba adu mana kokhalami Scope su friends marol khara di aduma khairami maramasina mana nupi aduda mafam adu echoes la haina hangi nupi aduna mani haina hairami maduragi scope na nupi masa aduda mahak Crosslewood khangbra haina hanglami nupi aduna mafam aduda seliba turiel adugi paring da salu aduga u mayam ama hoba mafam ama leramgani mafam aduni Crosslewood hariba haidu haina hairami Scope makok adu yesinduna sokhibana maram oiraga mahak makok adu ngaurami magi makokta sokleba thoklaba mafam adu nupi masa aduna phi ama tawraga napthok pirami matam asida angang masa amasu kablaklami madudagi nupi masa aduna sangsinduna angang adubu pamkhat pirami aduga angang adubu nungsina kaurami angang adu ubda scope sungaklami madudagi mana angang adu mahaki masara haina hangi nupi aduna magi masa natte angang adugi mamasu kanano haiba mahak khangde haina hairami scope na angang adugi makhut masa adu paiduna angang adubu lakna duna sanarami mana angang aduga asumna sanabadu uraga nupi masa adu sunungai nupi masa aduna angang adu mabuk lamle haina hairaki matamaside skofna magi ayawba mana purakpa asa athaksing adu puthoragi aduga madu angang aduga maga saminaro haina hairami nupi masa aduna angang adudi mana piragliba asa athaksing adu saba yaroi madi sangom pithakadobani haina hairaki sangom hairakpa adu skof mana mamangda magi sing hapnaba patra adu haptuna purakkiba sangom adu ningsing laklami madudagi mana sangom adu puthoktuna nupi masa aduda sangom adu pirami mafam aduda angang adu lakna duna ngaihak leiraba matung skof mahaki duty adu ningsing lagi madudagi mana nupi masa aduda mahak satlagi haina hairami nupi masa aduna no ngalabadi mahak yeknabasingna soidana ukhini aduna mahak mafam adudagi satkinu haina hairami adubu scope na mana haiba adu yaramde madudagi mahak makhoi anibu mafam aduda thamlamlaga ka adudagi mapan thoklaki mafam aduda leiriba karba building sing adugi marakta fauduna scope asum laki mana lakpada building amadagi Germany lanmi ama yu ngawraduna mapanda othokpa senthораклami madu ubade scope building adugi yumbi amada lesinduna lotli aduga mana building adugi manakta sanglakpa matamda naha oiriba Germany lanmi ama amuk thengnarami mana Germany lanmi adubu hek ubaga ukhong amada machin mensinduna thammi aduga wa nganganu haibagi sign torami aduga magi meliba machin adu thadoklami madudagi angang aduna mapanda thokiba nupa adu tanaba yamna kanna lauklami madu ubade scope lanmi aduga ngaihak namnaragi aduga mana lanmi adubu makhauri adu mettuna hatlami tasiyang badi mahakna lanmi adubu hatning dabani adubu matang matamni yadaba haibaduni mahak nupa adu hat patarami
ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯔꯃꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯄꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯗꯅ ꯖꯔꯃꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯋꯥꯇꯔꯐꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯎ ꯑꯃ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯒ ꯆꯦꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯈꯨꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯋꯥꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯗꯦꯕꯣꯟꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯗꯦꯕꯣꯟꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯋꯦꯕꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ, ꯐꯥꯔꯁꯠ ꯋꯦꯕꯇ ꯆꯪꯒꯗꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯂꯥꯏꯟꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁꯇ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁꯠ ꯋꯦꯕꯀꯤ ꯀꯃꯥꯟ ꯄꯤꯅꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯣꯞ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ, ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯅꯐꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯒꯥꯔꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯃꯁꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯟꯃꯣꯔꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯟꯁ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯜ ꯋꯤꯜ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯤꯜ ꯀꯧꯏ 8 ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯁꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯟꯃꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯄꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯃꯦꯀꯦꯟꯖꯤꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯇꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯖꯣꯁꯦꯐ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁꯠ ꯋꯦꯕꯀꯤ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯊꯝꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯖꯨꯋꯦꯜꯇꯤ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤನ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯐ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ 8ꯇꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛ 8ꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯁꯥꯔ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯀꯥ ꯂꯝꯂꯝꯕ ꯂꯦꯐꯇꯦꯅꯦꯟꯠ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯁ꯭ꯀꯣꯐꯤꯜ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯤꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯣꯁꯦꯐꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ
Scoff mafam adudagi thoglagi adu mana Lieutenant Black ta amuk onsinduna mahakna yabirabadi tongi mahut sinduna magi mamada sithi amata izage mahak lanpham asida matomta sikhiba natte mahak loina na lakhibani aduga magi thawai adubusu mahakna kanbirambani mahak yamna phabamini matam pumbada nokningba wari mayam ama libiduna mahakpu nokhalli haina Lieutenant aduda hairami Lieutenant aduna magi apamba adumak taw magi manaw nupa aduna maga laiminaramba adu mahak pele mahak yamna nungaide madugidamak thagachari haina Scoff ta hairami asumna makhoi ani mafam aduda nungsina amadi thamoi sokna makhut soknarami madudagi Scoff mafam adudagi thoglaki aduga ahangba lamhang aduda horiba upal adugi makhong aduda sangsilaktuna phami magi furikhaw aduda yawriba diary adu lauthogi aduga diary aduda hapliba magi nupigi amadi magi masa anigi photo adu yengduna pothajarami photo adugi maning aduda mahak amuk halakho haina irami masi yengladuna mahak u pambi aduda ngathaduna pothajarami asumna Lance Corporal Thomas Dom Black amadi Lance Corporal William Scofield makhoi anigi matik mathauna amadi hanba laitaba asetpa phirep aduna second Devonski lanmi sing adugi mathwai kanbikhi Famous matang aswai de loisinjare aina wari liba matamda sithana anthaba amadi soikilan kiba yawrba sungak piu haina mayamgi mafamda amukka hanna haijari aduga mathangi video singdamak like share amade subscribe tawba kawbigenu haiba wafam asisu mayamgi mafamda thamjari